Hadia da'ö? No möi Gadamo ba Gulinama. Ba we'amöi Yesu ba gulidanö, Itehegö wa'aurinia ba zamati khönia. Fa'aurida andre ira satua ma tenga khöda, khö Lowalangi wa'aurida andre, ba ba nawöda niha wa'aurida andre ira satua. Fa'auri Yesu Keriso ira satua ma, möi Ia ba gulidanö, moguna ba niha. Ba fa'aurida göi andre soguna ba niha bö'ö, tenga khöda ira satua ma. Ofondrondrongo khotbah ba dödö ira satua ma, imane wanguma'ö, fefu hadia zi so khöda andre, awö ngawalö nifaluara na'i, tenga khöda, tetapi ba nawöda. Möi hewisa makasunia da'ö. Imane, ya'e wö döida andre, töida samösa, tenga khöda döida. Tetapi ba nawöda niha döida. Ya'e döigu me da'ö ade amayoro. Tenga moguna khögu döigu. Tetapi ba niha bö'ö. Lö mungkin kan na manga ndra'o imane, "Ya mayoro, ah, omana, lau." Lö, töi da'ö moguna khö ina yoyo atau ba niha bö'ö, ba wogaoni ya'o. Tenga moguna khögu, tapi moguna ba niha bö'ö. Na lö töigu me, lö jadi masalah. Ha ya'o ya'o sa'atö ya. Da'ö ina tenga khöda döida. Imane, na manga ita na'i, wa manga ita, börö nawöda niha ba khö nawöda niha. Mungkin bisa da'ö, termasuk ba boto. Itohugö imane, da'ö be khömi duma-duma. Ya'ita ira matua andre, na mofökhö ndrongada ira alawe, ba tebai manga. Ba tamane, "Ele, omanga, marasir ba buku ade." Ba tebai dogo ga'a. Nah, tebai dogo ga'a. Ba batu fola ke ba. Tebai dogo le. Nah, kireke ba gafu gatania, "Ele, omanga bale." Iza berromoga demi ide-ide. Me irongo da'ö ira alawe, ifaoso ia i'a gönia manga ia. Imane Yesu, "Aya, iza göi rongo mate, ewada manga ia, tenga börö ia, tetapi börö ndraononia." Manga ita ena'ö abölö ita ba wangawuli soguna ba ndraonoda. Manga ita ena'ö abölö ita ba wanuno Lowalangi, tenga khöda. Itohugö nasa, sambua töi. Imane na momukha na ita, tenga khöda wa na momukha ita. Wah, bisa da'ö. Imane na ita kan haya ita, tola lö mukha-mukhada, haya zubadu-badu ya ita. Tapi ba momukha ita, börö nawöda niha. Börö moguna khönia, ena'ö tola sökhi wamaigi na ya'ita. Börö na lö mukha-mukhada, heso ya, kawia. Imane ba nai. Ba tola ba lö satua mai ba satua satua ya. Ai, ba ginötö da'e, iko da'ö ya, ba ibe'e. 5 menit ba berita terkini. Di jemaat Lotus no alua data saharia dödö ba bongi ni'amoni'ö. Hadia da'ö? No möi Gadamo ba gulidanö. Jadi, monukha ita tenga khöda. Ba nawöda niha. Börö nawöda